Siema. Dzisiaj gramy w Policzka Driving jak zawsze. Mamy Sławno i Darłowo. Oczywiście ja wybieram Sławno. No co? Ja biorę... Możesz tak na prosto? Nie, tak jest źle. Dobra, ale teraz postawimy to tak. Ciężarówkę bierzemy. No i jedziemy. Pierwszy raz jeżdżę ciężarówką ogólnie, bo zdobyłam ostatnio kasę, bo kolega mi pomógł, bo ja za bardzo dobrze nie jeżdżę samochodami w PCD. No weź. No dobra, no to bierzemy tutaj take job. Okej, przestawiłem troszkę, pomyślałam sobie Darłowo Factory. Przepraszam, ale nie... Ciężarówka się zbagowała. Nie wiem. Dobra, to jeszcze raz zespałniłem. Ja się nazywam Jasza 9006. I ja Jeszcze jestem. raz to zespałnimy, bo mi się coś zbagowało tu. Ha. No szukamy tutaj tego. No szukamy tego, że się ma. To jakbyście chcieli moją twarz, to jak coś, to moja twarz to jest to. Czekajcie. To jest moja twarz. I możecie jeszcze zostawić słupka. Tak, suba zostawiajcie. I możecie... No czemu od tego do gosełka nie mogę nic wziąć? To jest moja ciężarówka w ogóle? Dobra, no to robimy reset charakter. No i się widzowie, zepsuło. no i robimy reset charakter, bo coś się nam zepsuła, czy przyczepa. No. No i tu jesteśmy. Tak, no i teraz odpalamy znowu Sławno. Słabo. No, dawaj. No i będziemy jechać. Tak, będziemy jechać do Darłowa. No i... Grajcie w Policzka Driving, bardzo fajna gra, polecam. No i się jeździ. Paczki wstawia. I jeździ. No nie, ale poznają to. Jak chcecie, Jak chcecie... dodawajcie mnie do znajomych No. i piszcie swoje niki, to wtedy będę akceptował. Piszcie na czacie swoje niki. No i Ale nie, bo ja czat mam wyłączony, ale dobra. No to. dacie subika. To znowu mamy do Darłowa Factory. Darłowo Factory. No znowu? Zobaczcie, tam jest moja ciężarówka. Ja cię kręcę. No i widzowie. Zniknie. Widzowie, możecie zostawić subika. Musimy poczekać chwilę. Ja wtedy załapiemy. No i możecie wtedy... I my... Zobaczcie. Darłowo Factory. Tam jest. Kasy mam tyle. 19 750. No. Co jest? Halo. No i możecie zostawić. Dobra, zostawimy tą przyczepę tak i musimy się znowu zresetować. No i tam. No i zasetujemy się. To może w Darłowie się zrespimy, tak będzie chyba lepiej. No i tu wejdziemy. Darłowo. No i widzowie, teraz mamy Darłowo. No i jesteśmy w Darłowie teraz znowu. Czemu my jesteśmy w Sławnie? Czemu my znowu w Sławnie jesteśmy? Nie wiem. W Sławnie. To chyba się nie da w Darłowie, dobra. No i co widzowie? No i możecie wtedy zostawić subika. Tak, subiki zostawiajcie, bo jeszcze Bardzo dużo. chcę wbić 10 subów na kanale. To jest mój cel. Dajcie bardzo dużo subika. Tak, i lajki. Lajki dawać. Lajki są też dobre. Lajki. No dobra, już wiemy. Już wiedzą widzowie, co No i- co się opłaca.
Dobra, no to ja tu włączam sobie to. No i możecie Tu wtedy... bierzemy tutaj takie coś, otwieramy drzwi i wychodzimy. I moja... O, dobra, w końcu działa ciężarówka. Nie ciężarówka, tylko przyczepa do ciężarówki. Czy tam tira, czy co to jest. Dobra, jedziemy do tyłu tylnym. I widzowie, ja się nazywam Małgosia, a tu jest Jasiu. No dobra, dobra, to nie jest... Nie no, czemu ktoś mnie chce zabrać w ogóle? A nie wolno? Wolno, a i tak nie złapie mi tego chyba. Nigdy nie próbowałam jeszcze nikomu ukraść. I możecie wtedy zostawić subika, bo to jest ważność. Jaka ważność? Nie no, to po prostu jest ważne, żeby zostawić suba. No i jedziemy teraz do Darłowa. No i wtedy będziemy mieć Tak. łatwiej. Teraz jedziemy. Poczekajcie, bo ja... Dobra, nie mów gdzie idziesz, idź tam gdzie idziesz, ale dobra, dzięki. Dobra, no to jedziemy. No to już jestem. Widzowie. Tylko mogę nie pokazuj twarzy. O ja, ale jedzie ktoś szalony. To możecie wtedy, no i jak dacie subika, to my też A w ogóle tak, to może zrobię my jeszcze też. odcinek z tego, z Clicker Simulator. No. Zrobię jeszcze odcinek. Czekaj, weź na chwilę. Wiecie widzowie, Że mamy ciężarówkę. Ogólnie mam jeszcze BN-kę taką, ale nie, tą BN-ką już nie jeżdżę. no Bo właśnie chciałam się to zapytać. tylko szkoda, że już No i nie mamy jeżdżę. ciężarówkę, zobaczcie, to jest nasza. No to widać, przecież widzą widzowie. Tutaj bar pod dzikiem jest. Ojej! No Ktoś a prawie jeśli nas... jedziemy, poczekaj, Dobra. bo Nie wiem, czy ja to wykręcę. Nie wykręcę, ale dobra. Nie wywalę się. Chyba się nie powinnam wywalić. leć do tyłu. Nie, bo do tyłu się właśnie psuje coś, co jest zbagowane. Dobra. Dobra, jest dobrze. Wysiadamy i idziemy w Polska Driving do Poddzika. A tutaj na dworze. Tak, właśnie. Jak wy gracie w Polska Driving, to zaproście Jasiu 9006 do No znajomych. i Małgosia. Napiszę ludziom, że są na odcinku. Jeszcze Małgosię zaproście. No i wtedy... No, ale... No i możecie wtedy zostawić subika. Ale trzeba mieć suba. No. Bo No. wtedy będzie ten... No i będziecie mieć do tego... O ja, to Znajomych. Dobra, to się zbagowało. No, może zaakceptuję was, ale... No, będę akceptował. Idziemy pod dźwięk. Będę akceptował widzów. No i możecie wtedy... Ale nie wszystkich, nie wszystkich. Jeśli idziemy pod dzika. Dobra. I możecie się pojawić na odcinku. Jak dodacie mnie do znajomych, to się możecie pojawić na odcinku, widzowie. I możecie wtedy subika dać, bo to bardzo... Nie, gadać nie możemy. Na odcinku. To na live można tylko chyba. Czy tylko na TikToku live piszcie, bo ja mam jeszcze TikToka. Nie. Fandzix. No właśnie, zrzucaj mi